Patung? Patung? Atung terlalu. Atung, dari mana aja? Dari tadi mau panggil-panggil. Kamu sibuk main sama tetangga. Kamu jadi lupa sholat kamu. Sana kamu pergi cari madrasah. Biar agama kamu kuat untuk mau lanjut lagi nggak ngapa-ngapain lagi. أعوذ بالله من الشيطان. Menurut juga yang suaramu bocah, intinya anak bawa sholat apa dah semuanya terpanggil. Mungkin ini terlihat jawaban dari atas keluarga orang tadi. Bang, kiri. Orang gantung mau tulis. Akhirnya nyampe di ZINTES R6 Jakarta. Bapak mau dong tosor ya? Bapak sih kosong nggak mau di sini. Cocok maco tak semua golongan bisa masuk ke ayah. Ayo, buruan daftar. Tunggu aja daftar masa kalian belum. Kunjungi website NTS 16.